Karbi Anglong ke lapu-an lo dirsing dirsang inglong athak si itum kedo. Lasi jonghe le arve thepi le bang tame ilitum adim ke lang kanglumpo ke komane, lason ke kasiksak ve theklong dalo. Lapu abang ke asabo, konane, langroi pen tebok pahep pa apotsi konane lang kanglum tame dokoklo. Tame ilitum Karbi Anglong pen si angton, adang pi pen masi lang kanglum pen ilitum theklongle ke. Kali bukan lang? Theklong mas theklongle. Konane Delhi tho, konane Mumbai tho, hala dak ke asabo chikli kevang anta, asabo ave kejang anta lang kanglumlo hem kangrai lo. Ilitum Karbi Anglong along ke, kipu parlam kali. Hapta isi irui ni ave jangle ta inglumle ho. Lasi ilitum kachini nangji, lapen ilitum kamatha nangji ke lalo. Pamuhet jong tame neli ningje avelo, koman non akevang kevangmi atum tame dokpik lang mati di chethan bom lang. Ilitum pini Karbi arni kepaman pon ahut, labangso Karbi arni paman kepaman. Hai kita, nanti anupin abang pun tame apu dolo, laso non malom super. Ilitum labangso mei kepha alam lapen Karbi arat pen kachingki kacharli pen pangcheng pon malom super. Lasi isi ning kachidi akenangsot ke lalo. Isi kachingki lalo neli pamu behan topen ningje bomlo. Ilitum mei kedun lo pon kejui kali. Ilitum mei kedun lo pon kopi aphansi mei along kedunlo lapen kopi aphansi pini Karbi arni pu paman ponlo. Lasi kadokave neli ase angtong ketaram pen nanglitum kachepha Karbi do-an sami arjulong prapjin pen labangso Karbi arni paman ponlo labangso. Karbi alam nang-arjunoi, Karbi atum nang-inghonpo. Amut pi alam ke, neli, athak kamatha aphansi nangkenangsot. Pini jongsi amuka dok si ningje, komat aphan itum hirjume kipi nangpo, kapahai nangpo pu ningje pu hala neli lam kreteng si mandetpo ke. Komat abang pu itum jongsi ningje, alang lam kreteng mandetpo. Penang kedamtang 2022 aningkan, neli non harak Chinthong arat aphan dak dokok tahai. Chinthong arat neli lata isi kachethang alam, kachephan ilitum ke, Horebong tangka sikat ke. Horebong tangka sikat ke president ke sejorden aphan ilitum ha. Akar bi anong bi dok ilitum ke. Chinthong neli 2022 aningkan, neli hadak independent pen, hadak ASDC atum pen kaprek prek atum chelang sedang arjaplo. Longko-an ma neli campaign kedam, Longko-an ma kachingki alam neli kachepare alam de ho. Neli Chinthong damde na ho damde lo neli joda. Te haladak kedam pen neli campaign kedam along tina neli lam nang karju ba nangpat na pupo nangpathe do nitha. Haladak dam pen neliphan nangkachingki nangchethan kelang atum, an atum aphan. Neli pini des solang neli kelang pini atum chobai arju tame neli rat aphan kipu abang ke. Neliphan pini nangtum nangchingki nangchethan abang banglo. Lason thotsi bang ko-an ma nangchingki nangchethan atum kevang abang ke amutin aphan ta chetongdun-et pu abang dun-et pu. Kethek kopilo, keklemji kopilo, akemang kopilo, aning kehang kopilo, lapen jasemet pet thengtut thenglong ason nang manji ma, mate laso Karbi Anglong lujok pi ason arjap ding ma thekte, halaso abang patili. Lapen jongsi neli nangtum neliphan nangchingki ding te nangchingki tangdet pen, amut kaprek atum aphan chingkidundet tang biri, neke litsong monit pen chingkidundet biri, chingkiduntu, duntu, arjap duntu, patheduntu. Sitame, halaso along jongsi pini Litsong Rongphar pen anparta ne nangthekmu, ne pen anpar kethek akere kachini, kerai thek karjap thek kachini, lapen kachechar ajakong horang kedo abang kuk logan nang nanglitum hala hame vote chokoi pusi neli puaso. Nanglitum chobai te, Chinthong angkang pu nanglitum damra arju lo. Pini batu akhai pado Karbi, Chomang, Tiwa, Naga, Gorkha, Angton, Hangla, Pupu, neliphan pini nangtum dak bang suri ko nangchetong, lason thot, ladak bangpho bangpho nang bangpho nangchetong-et tu, arju noi. Patini noi, thekma thekthe. Klemthe bangso ke lapu kete, itum Karbi chot ke. Bangso ke la tupi, ilitum si lahai kini re chomati. Apotsi Chinthong la, neli pen anpar kethek kere kachini, abang pu pulote me alang kane pahai noi, neliphan nangpi nang nelitum si chethan kan be. Tame ilitum laso abang, nani jongsi kachetong nelitum si rong ru rong ke itum ke, lake abuka monit, lake lason monit, lake laben monit pusi itum ke, kachelak apotsi pini elong le aphan kacherai ta itum pini elong. Halaso abang. Lasi dopik lang itum kachethan lasi non abang ke puthot neli lasi neli, pini politik ko apor ka kota doi piklo. Neli kethan ya kenangsot, Lasi non ta neli amutpi abangke non Angtong Ingti akehai kelang alangliphan pathak pari nang. Lasi amutpi abangke a-Karbi atum sinani atum nang chepake kachekoi nang kenangsot do-iklang. Non abangke chesongdet nang chesongdet pukok. Chesongsi nang chesongsi pukok. Ahemphu chekrongdet nang ela rai pukok. Ni ahemphu kali ta pukok, ahemphu kali chekrongdet. Bohor bak nang ta hor bak det pukok, arvak det nang ta o pukok, arvak nang det pukok. Arting det nang ta arting det pukok, nang sulo thai ta pukok, arting det nang pukok, arting det pukok. Ya. Lasi amutpi abangke ilitum angbong si pirthe tangta si charting la, charting ni pini. Assam angkang pini penang mane kehang atum dopiklang kirai panchi si ke sai silo. Sami emethang angbong si ke kecheng si bang akini li bang dopiklang akechok si dopiklang halaso bang akenangsot do pu katamat lasi. Halaso bang lasi. Neli non itum bete alam ini lepas ini neli non kosot, Angtong. Angtong dia dulu. Oh, kali. Datang apa? Oh, lapen adunthu neli hento, alom sopor erik lake, alom sop. Hangni kaki ho, kachesong aklam nang itum ke, ilitum isamjin chesong itame, non jongsi kachesong lo pina suri atum si chesong nangpo dong ilitum. Ako lake kopine khei kerai ta kali, khei ta kali lapen non lake dopok ke lake echethe lapen ilitum ke ta kachiki adi. Ilitum ejakong abibon tanglo. Apotsi neli non jasemet pen neli inut, neli karcho-i, karcho che batu banta. Ta ini kangsam neli si horom pat jirji. Lasi. Ni Robita Senarpi do-ik ma lo ho? Ni Robita Senarpi do-ik ma lo ho? Do pulote tong support na photo kira na chiri. Robita Senarpi, ni Robita Senarpi do-ik ma lo ho? Ale, kami pengatur betul, Pak. Non kethan ko aphansi, abang ko sohong ke. Toh, dari kepoha chengche, putu asai ni nang bukan ni Bang Tong ki hai masih apot. Toh. Aphrangsi pini dak kachetong mei Hemphu pen kechenglo, pini dak kachetong kethe keding kedo-an, lapen pini dak kachetong arat kedo-an aphan neli aklong si pen kachesong kardom pajirlo, kardom. Si don atum rap atum, neli mahang neli arji nangkenang pen klarkle dera son along theklongji. Laso ke klarkle kejang ri mathe abang lahelo. Ining karong abang avedet, ining karong kave athe abang lahelo. Pini ilitum akemang aphuthak, non jakong along kedobom atum, kacharibom asorkar atum nangkamatha kapangkre, enam kajulongle asonsi pini latum nangmandet. Ajakong ta pi-etlo. Ajakong ta ehem atikum si dolo. Seta pini rat akar-i, rat akemang aphuthak an kapangkre abang ke lake ningduklo. Pini kachesong along chetheklonglo ilitum. Arve arni chechakdet, son suri akesung itum chechakdet, chechakdet abang kejoi ke kali. Non labangso achatai along, ha, Meghalaya ahoi ketai pen kedam atum ta do. Tata Mobile along chejokhet chejokhet kedam atum ta do. Son chesongbom abang, mon chesongbom abang, mon si pini abang ke inut apran damlo. Inut achethe kavedet lake lam aso kali don marli atum. Hala komat atum si ke poset ma halatum, halatum adon arat atum si lake chinilo. Halabangso aphangso sangho ahem asor pen kechenglok adon arat lapen asomar asomar atum si lake chinilo. Pini monit achethe aphan lapu-an ador kepi kangtungte. Ni channel hai. Niki Reels po. Rat akemang akar-i aphuthak lapu-an ador kepi abang lapuson angthin kethe angke chethe asorkar aphan neli thek pina lapu-an ke. Lasi lapuson le kapahi-ilo lake. Kali ma kalang. Lapen lapuson apor ahut neli ethe ningje thuntung. Pini mo het la chethanlo labangso achatai atum ke bang ke ingthiret atum ke bang. Dak ke bang atum anta ingthiret si kevanglo lapen hong pen. Lam nangningje dun-i, lun nanglun dun-i seta ingthiret le nangningje dun-i pusi neli ungtung. Mo het la neli pherangke atum athengno ta pulo, bang sar kapalamthe do, nangli bang aphan rat dun thekthe pulote pasung ta pasungri. Komatne akeng tekok jok abang, dam thekthe pulo tangte ingbai tekang thip ke bili noi, lang tekang dingoi, rat ingtung te lang tekang dingoi, pedo nang lapu. Lason thotsi neli kipu kangtung abang ke, pini ilitum kachesong, labangso kachesong along nang rat dun ingtungte pulo tangte nang pasung ta nang pasung dun dino, nang dodun kli noi. Nang dodun kli noi. Labangso kachesong aphan ponbomlo ke, dambomlo ke. Pini isi pen isi, kengkam isi pen hini nang nangchunlo ke. Sarthe, neli chun thailo puni puni, isi pen isi nangchunlo. Sarthe Phangcho, dak Phangcho hini along alongle. Ningkan 42 sose. Labangso alongle chiri 21 labangso alongle kachelongle. Hala Paramananda Bhagat pen kechenglok adon arap atum ladak longle kacherai bor-i atum. Ahem arit gari motor chenam thailo. Seta ilitum ko-an ningkan chehangjo chehangjo pen plek plek. Seta rat kachesong, rat kachingrum pen chuning an abang ke labangso alongle pen tharlelo. Tharlelo, tharlele. Neli halaso angdeng pen ning samdet nang pule neli kipu kali. Muthe neli kipu kangtung abang ke arni keturte, irui tak arni keturte aphi puthot arni nai mek thuhing asonsi isi ning nangpathiang theklo. Laso angthek abang lahelo, jongsi ilitum chingrum, jongsi ilitum arjap rappet pulo tangte nangchunji pu angtheklo, la kali ma kalang? Jongsi ilitum doklim asonte, labangso Phangcho hem alongle virdet seta nangdun phrong asonte chunji ma la? Lasi lake isi angtheklo. Non Bolong Komaji along la pinpurelo. Hala data pleng pele. Seta la non ketharli an seta kopi apotlo, komat apotlo, komat ajoine lo, putang lake ilitum kachingrum ajoine, kachesong ajoine. Lasi donmarli atum, nangtum ning kebi chibiri bang ili ke. Lapen ha kedamtang aningkan tovar krongpi along kachesong ahut ta neli ningjelo, kachesong ke ilitum thengmi atheng ason nangji. Thengmi atheng ason. Jopang thang le bikok seta ha adap anta laso me kri dolang ko-an bang ni. Laso pun ason itum me kachingthim abang ke cheplang pe pu neli ningjelo. Lasi pini neli theklong abang ke itum ta thengmi atheng kachingthimlo. Neli ning thepiklo. Halabangso nelitum chesongdet pen dak che-aprup rup pen lapu prungjir prungjanlo. Halabangso aphi itum chingrum thekji ma, chingrum thekji ma pu matha pilo seta pini chingrumdetlo. Lahai lo angtheklo. Lasi neli kipu abang ke ilitum laktok tede nangji, labangso kachesong nang ponbom nangji. Dambom nangji, nangji nangji, hon nangji ma. Hon atum, rap atum, bang kipu do. Pirthe along ke ilitum ke joipiklo. Ha emang kethek ahut masi ilitum ke district longloklo. Semson Sing Ingti, Ru Semson Sing Ingti district nangvanpilo longloklo. Pirthe along non lapuson akhei atum dolang, a district anta kave atum dopiklang. Pini refugee atum do. Pirthe along le phelang do thai atum dopiklang. Sitame ilitum ke dolang. Bang kipu do, Subhash Chandra Bose kaningje ta do. Ha, are kelong aphan kiphlungji India Hemprek kehang ahut lang kaningje do. तुम मुझे खून दो, मैं तुम्हें आजादी दूंगा pu kaningje do. Nanglitum bi phik ajipinon, neli nangpajokpo pusi Subhash Chandra Bose kaningje. Halaso akai ahut ke, halaso akai ahut ke bang bi phik si kehang. Seta non akai ahut don kachesong atum ke bi phik nangpinon pule kehang kali. Seta labangso kachesong along nangchetongdun tha, nang-arjapdun tha pusi kipu. La-an ta jongsi itum chipi un-e pulotangte, sarpalang thedolo, kaphere akhei, kachesong si akhei ke kavolengji adim avelo, don atum ra avelo lake. Kibirlo. Jongsi kachesong kangtonlo, kachesong kejutlo pulotangte, labangso akhei ke lake pirthe ke kedodunji athai avelo. Pini langdam nang, Karbi Anglong adang pilang aman, ha Nagaland pen nangdunlo pulo tangte, Bokajan, la Bokajan ahithi kevanglo pulo tangte, kopilo theklongji abangke, haladang abangke nangli. La hithi angbong arjap damdunlo, arvi, ar-e pu chelang thailo pulo tangte, komatne inut ta Karbipi aphan pini pekok ki-i ketheklong-i arpik. Karbi Anglong masi tinte, dak Bokajan aso doji. Tinte, lapen nombor hini dak supo ladak, Howraghat. Howraghat hithi angbong si tinte laso dak ha. Lapen nombor kethom dak supo ladak ilitum Phelangpi Kheroni. Langroi, laso Kopili langroi, lapu dambom dambom pen langroi kekaplo pulo tangte Karbi Anglong kejutlo ma pusi matha me kali ma kalang. Langroi kekaplo pulo tangte dak ke Karbi Anglong kejutlo pon pu. La-an ilitum kamatha kesung nangde. Si don atum rap atum. Neli pini athe pi kaningje kangtung abang lahelo, pini ke khei apharman lamrai kedeng amei kopot kopi alamrai ma koson alamrai ma pu abangke moher rong pasang uta hiretlo, non epitini ke hirnei dolang, sitame neli neli ধ্বংস কৰি সোমাইছিল। আৰু আজি আমি ইয়াত খুব ধুনীয়াকে আমি লুইত আৰু পাটকাই সভ্যতা গঢ় দি আছিলো। এই গঢ় দিয়া সময়ত সেই হৰপ্পা সভ্যতা ধ্বংস কৰাসকলে আহি ইয়াত আকৌ আমাক ধ্বংস কৰিবলৈ তেওঁলোক সোমাই পৰিল। দিছপুৰত আছে খিলঞ্জীয়া চৰকাৰ, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত আছে খিলঞ্জীয়া চৰকাৰ। এই খিলঞ্জীয়া ভাইসকল, প্ৰতিনিধিসকল, তোমালোকে ইয়াৰ পৰা এই জনতাৰ এই কণ্ঠ শুনা। আমি আহ্বান জনাইছো, তোমালোক খিলঞ্জীয়া হয় নে নহয়? তোমালোকে সভ্যতা, সেই হৰপ্পা সভ্যতা গঢ় দিয়াৰ সন্তান হয় নে নহয়? যদি নহয়, মুকলি মনে কোৱা, আমি বেয়া নাপাওঁ, তেতিয়াহ'লে আমিও তোমালোকক ঘৃণা কৰিবলৈ আজিৰ পৰা সাজু হ'ম। আৰু যদি হয়, তেতিয়াহ'লে তোমালোকে বিবেকক সোধা আৰু সুধি পেলাই আগুৱাই আহা যে আমি বহুত ভুল কৰিলো, 75টা বছৰ আমি ভুলেই কৰিলো। এতিয়া আমি অনুভৱ কৰিছো, এতিয়াৰ পৰা ভুল নকৰো, শুদ্ধ কৰিম। তুলিৰাম ৰংহাং বা অসমৰ যি ৰাজনীতি দলেই নহওক, সি কংগ্ৰেছ হওক, সি AGP হওক, যোনেই নহওক, ৰাজনীতি কৰিছে কৰা, কিন্তু সেই বেলেগৰ তোমালোকে ৰক্ষণাবেক্ষণ দিবা, কাৰোবাৰ চোতালিপি, আৰু সেই আমি শুনি শুনি 75টা বছৰ পাৰ কৰিলো। এতিয়াৰ পৰা আমি কিন্তু তোমালোকৰ সেই কণ্ঠত সেই চোতালিপি শুনা, সেই পৰ্যায়খিনি কিন্তু আমি এতিয়াৰ পৰা আমি আৰু সহ্য কৰি নাথাকিম। গতিকে দুটা দিশত ইয়াত আহিছে, দুটা দিশত সেই আগ্ৰাসীসকল, স্বদেশী আগ্ৰাসীসকল আহিছে আৰু আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ বেলেগ খণ্ডৰ পৰা আহিছে বিদেশীসকল। দুই ধৰণৰ শত্ৰু কিন্তু আমাৰ ইয়াত আহিছে। সেই দুই ধৰণৰ শত্ৰু হৈছে সভ্যতা ধ্বংসকাৰী আৰু আমি হলো সভ্যতাৰ সৃষ্টিকাৰী। গতিকে আমাৰ সৃষ্টিকাৰীসকলৰ যিহেতু আমাৰ পৰিচয় আছে, ইতিহাস আছে, তেতিয়াহ'লে আমি সেই পৰিচয়ৰ পৰা কিন্তু আমি যাতে ভংগ নকৰোঁ, সেইটো কাৰণে সকলো সাৱধান হ'ব। আমি উগ্ৰ নহওঁ, এতিয়া উগ্ৰ হ'লে কিন্তু আমাক শেষ কৰি পেলাব। বিগত দিনৰ সকলো আন্দোলন কিন্তু উগ্ৰ কাৰণে শেষ কৰি পেলাইছে। এতিয়া সেইকাৰণে আমি খিলঞ্জীয়া ভূমিপুত্ৰ প্ৰধান এক হৈ এই আৰম্ভ হৈছে। ইয়াৰ পিছত আমি এক হৈ আমি বাৰ্তা লৈ যাম আৰু সিফালৰ পৰা গোটেই উত্তৰ পূৰ্বাঞ্চলৰ এক হৈ আহিছে। গতিকে Acha, akhai, la nanglitum party amei aphu abang hedi, laso amei along dun nangne si pu. Lasi mo nangliphan la party along dun bom pini ke siksa kadai ma so kutha. যদিহে তেওঁলোকে সেই সাহস নকৰে, যদি সেই কথা চিন্তা নকৰে। যাই হওক, মই অনুৰোধ কৰিম আপোনালোক সকলোকে, আপোনালোকে মোৰ নেতৃত্বক চকু দিয়ক। নেতৃত্ব কাৰোবাৰ ওচৰত বিকি যাব নেকি? এইটো কিন্তু চকু দিয়ক, নহ'লে কা আন্দোলন খুব নিমিষতে শেষ কৰি পেলালে। এই আন্দোলনো কিন্তু শেষ কৰিবলৈ সেই চৰকাৰৰ সেই সকলৰ কিন্তু বেছি সময় নালাগে। কাৰণ তেখেতসকল আমাতকৈ বহু বুদ্ধিমত্তা। আমাৰ সৰল মনৰ মানুহখিনিক তেওঁলোকে কিন্তু বৰ বেলেগ ধৰণে কালচাৰটোৰে তেওঁলোকে কিন্তু আমাক শেষ কৰি পেলাবলৈ আঁচনি তৈয়াৰ কৰিছে। সেই আঁচনিৰ পৰা যাতে আমি আমাক ৰক্ষা কৰিব পাৰোঁ, সেইকাৰণে আমাৰ মাজত যি আছিল সকলো আমি শেষ কৰিলোঁ। আমি Ante aphrangsi abangke lalo akiro piparpiklo, pini abangke ilitum ajak dingklui pen pini laso angdeng an kachesong abangke kangton lapuson ke kali. Isi pini abangke rat ameipi mate Karbi Arani pusi ilitum hokponlo. Jasemet pen laso amei kehokpon nangkok athepi abangke lalo, non malomso pen lote ilitum amei abang chengponpo, non amat abangke ilitum 1:40 lo pulo tangte, baji isi ra minute 40 lo pulo tangte, ilitum chikimo abang, chikimo asai abang dengponpo, laso pen aphi ilitum Karbi Anthem pen sitame lun ponpo, laso pen detlo pulo tangte itum mei abang chengponpo. Lasi pini ladak abangke only Karbi, ilitum Karbi chot pu alam kali, ladak ke la Khilonjia mate la ilitum tribal, tribe an abangke ilitum kadokave ta abang et si ke-onglo. Non ilitum Okhomia pen chenglok, Tiwa pen chenglok, Mising pen chenglok, Rabha pen chenglok, lapen prekjam prekjam Boro pen chenglok, Mising pen chenglok, kaprekjam prekjam a-leaders atum sitame kevang tangsi onglo. Lasi lalo ilitum abangke non kengkam chijor moning abangke lalo, ihut isi angdeng abangke kadokave sitame Assam mate la North East along an abangke Karbi atum along nang support dun amen pen nangthurdun paklo. Lason thotsi pini abangke isi ajakong kachepharangji aphan atir kechen pusi pupu. Lasi pini abangke isi atir kechenlo. Ilitum resolution ahisap lo, laso angdeng pensi ilitum mei alongsi kadokave sitame itum chingvai chingsai ponpo, non kevangji lang arni ilitum kopi step kedengponsi kemeji. Lason thotsi nanglitum sitame thekpon longlo, eviction nangji pu abangke ladak abangke ilitum kachinghon nei karlitang Inios Phangcho sitame thilo. Lasi ilitum thekdam long pulo tangte Karbi Anglong Association abangke scenery itum kethekdam long abangke lalo. Karbi Anglong abangke ajat ahormu no sitame monit thidetsi akam abang keklemklem. Ilitum thekdam longlo, kacharli amen pen, quality education amen pen karlitang bong Sumila Ronghangpi sitame thilo. Hala ta kacharli amen pen thilo, kacharli ahem kindamlo. Laso pen aphi border amen pen sitame inut Karbi nokbe hala sitame thilo, laso pen aphi Meghalaya haladak border along a-committee sitame sengponlo. Lason thotsi non VGR, VGR amen pen sitame Inios Phangcho thilo, alomso jokli pui kali. Satisfied thepilang nelitum ahin pen ke, nelitum la chesong rapet mate Karbi Lo Charli Asong pen abangke ning ingsam pemelo pu abang kalilang. Kedamtang Volongkom Aji along sitame irrigation alongle sitame haladak sitame evict lo, sitame joklim lahi kali. Nelitum ahin pen ta lake ning ingsamse. Lasi non abang penang an labangso pini amei along abangke social media nanglitum ta theklongji controversy thepik. Penang an atum pulo lake non